thai chini tong thai rang chang ha rei maya khe mai thang di patla chawe komor di chinnor di chini man thai chini tong thai rang chang ha rei maya khe mai thang di ta ke beng di lama nokha somsawe ferang ko gibo santai kiriya lama himtini busho habibo lamtai koriya kubui ko thoma sei kulang khakulam ni thuibai sungno rudi chini man thai chini tong thai rang chang ha rei maya khe kumai thang di ta ke beng di lama media friends no hambai maru norogoro sokoi mani bagai jeng tini saimano sara tripura rajyo no sapta kaisa sekangni simino chini bubagrani dagi mane bisingtui khlaioi jeng tini 30 tarik September 2023 jeng tini bon sara tripura rajyo bon dakogoi tonglaio tai chini Kamalpur sub division ni bisingobo haino tabuk Kamalpur PS ni andaro duita jagao road block ungjak Srirampur 5 number bridge kaisa tai chini oro Durga Chomoni setrai bisingo khlaioi chung tabu khlailai tongjak tarpore chini Surma constituency o chung emon babe na chini baugolik system chung khlaijak aboni bagai chini block kebang ungjak block kebang ungmani bagai no chini tini Maharani o kaiha tongo Jamthum yango phari rasta Jamthum kaisa tongo tai kaisa tongo nini Mahadev Chomoni o tongo ga ama hai khlaina mendia war rogo ama hai khlaina chung Surmani simino 5টা block khlaijak building khlaijak aboni bagai tini jotono no chung Kamalpur basirono sanani muchungo Tripura basirono sanani muchungo chini tinini bon no chung peacefully chung bon no chung palai lainai tamani bagai hinba chini bubagra chung no kok kacharjak norok kuno violence ta khlaidi kuno walai suklaimani nangya chung kaham khlaioi buja porani bisingtui khlaino chini je main uddesho kha central government no chini kok chini ti prasarok je chung tini oro bon dakok bani uddesho tomo chini article 2 এবং 3 ni je chini manthai soktai no chung mannani bagoi greater Tipraland ni bagoi chung tini oro choba nanglaijak separate state ni bagoi chini ti prasarok ni thinang chini sukthai borari chini thinang ni bagoi chung tini oro joto bumarok joto siklarok joto parents body rok joto student federation rok joto no chung tini oro phai samil unglaijak taibo phai tongo turuk tabuk phung kachang ni bagoi sokpai sugyakho tabuk taibo phailai tonglaio turuk khlaioi chung tini phung 6টা ni simi tini ora achukjak sairik 6টা jora chung ora constant chung ora tini tongo ngobo thaya khajak tongo medo chung amo Durga Chomoni area setrai panchayat tamsu jora busurok borok khana chung tabuk sak jora tui borok prai 2-3 ni moto borok ungjak taibo chini target tongo chung tini ora 800 ni target naharjak chung 800 borok ungnai chung sara Surma jodi phaiga hingkai chung 2-2.5 hoite 3000 ni bisingo chung tini oro fulfill khlainam tongmani fiaba chini baugolik karon ni bagai no chung tini oro chung amahai khlaiman laya je ek jagao khlai chung fiaba highway route chung chimina oro tongo tai Srirampur Kamalpur 45 constituency ni Srirampur 5 number bridge obo a jaga bo block khlaijak picketing khlaijak tabusuk jora kuno gari rok lada life ka ba eba mania hene line rok nuda nukha chung gari rok phaika gari je ambulance kaini chung ma pat rohar ka karan hospital ni byapar chuno chini obon dakok mane jagao hospital chini allow ungnai chini dut ni gari phaika hingkai chung allow ma khlainai newspaper phaika hingkai chung allow ma khlainai tai proshashan rok phaioi tongo tuini gari rok phaika hingkai chung allow ma khlainai amo chini bon ni autani baire
তাই হসপিটাল রক বিশেষ খালাই সিরিয়াস কন্ডিশন অসুস্থ তংখাংকাই जों বরক ন এলাও মা খাইনাই umhai passenger gari rok chung masi mani ya chuno lama ma rok nai umhai rok sapena rok tabuk sujora phara amahai körui bike kaini phaika ama bike no जों atok khlaika जों borok no laireliya এখানে নি যে ডিমান্ড যে তাবুক তো গ্রেটার টেবিল নি যে ডিমান্ড যে অ্যাকসেপ্ট বর্ক খাইয়াংকাই এখানে রকম সাই চবা কত না নখনা yes जों chaba kotor nongkhanai जों step by step chaba khainai chini bubagrani bisingtui khlaioi जों tini salcha peacefully जों tini oro strike no जों mani laioi tini ni o chini khorang no जों Delhi o central government no जों jemon chini o jaga o home ministry Amit Shah ji tai chini prime minister chini Modi ji no जों chini o khorang no poshoknani bagoi जों tini oro phailayo tini ni o salchani bonno jodi na borok jono accept khlaiya hingkai aboni ulo जों step by 3 din ni bagai जों khlainai 3 din ni ulo ungya hingkai जों 7 din ni bagai khlainai 7